Are we set now, madam? Do you have to start now? Yes, please, Brother Glenn. Sorry, nakaano pala ako. Okay. Sige. So, before kita mag-start, ang ko ana inyong mga ulo pagyako para pagampo. Darayigon sa ringbahon nga Dios nga dapat sa mga langit Ginoo. O sa panghigayon, nagpapasalamat kami Ginoo. Hanimo da akong abuligaon labi na pagpreserbar amon mga kinabuhi. Hini nga among programa. Salamat Ginoo. Maharapit na kami makahuman ang amon 100 days of virtual worship. Darayigon imong ngalan. Pero uyan mo kuntaan batag sa amon, ilabi na gudin amon mga kaigsuunan, mga kabugtuan nga nagplaplano ang pagbulig at pagsakob hindi nga among virtual worship. Sa lahat ng mga sala, ang alas ng personal na boss. Okay, once again, good evening everyone. Hanaton mga kabugtuan abroad, good morning. Ngan gahatag ako han atong katalahuran na atong mga amay na atong iglesia. Pastor Dr. Mergal, Mopeng Gabi, Pastor Randy Gloso, Pastor Benjie, kunade Pastor Rizos, nga tanan na aton mga magbarantay, hanaton mga karnero, hanaton simbahan, daw pa yung gabi nga tanan. Sugad man aton mga bisita, liwat din hiya aton Patagalayti, ibang lugar han Samar, mo pa yung gabi, salamat ang iyong paggahin ng iyong oras, ang pagsimba, yun ang gabi mga kabugtuan. Sugad man aton waray pagkabutlaw mga kabugtuan nga abroad, bisan pahanira sakripisyo adlaw gabi, pagsakripisyo mga kabugtuan, anhira pirmi aton. Salamat nga damo nga nang Ginoo magbulig aton ni tanan. Kaya mga gabi mga kabugtuan, akong tawagon aton mga partisipante aton programa. In behalf sa aton opening song, Sister Yen, we will be having Pastor Benjie to lead us in our opening song. Nga ng aton opening prayer, mga kabugtuan, nga hatagin nga aton magpikon nga elder iglesia sa Sido, wala iba kundi Seriulo, Brother Yolando Garcia. Nga ng aton special song, sa pa mga kabugtuan, aton hiya datagan ng panahon, hiya clipping, video clip na tikang inihan Amerika, ihatag aton usang aton bugto nga iya mga dikangan bidaha MacArthur Samar in person of Sister Anne Velilia Samson. Nga na mga kabugtuan, precious kaupay ay aton panahon, kay gintagan kita usa nga maggirakan ha aton but nga makabugtuan. Usa nga pinasahi nga magirakan aton inihina gabi. Wala iba kundi Sister Gale Pauline Macasa. And we will be also giving anybody who can, or si Brother Yulo hangyunta makapag-introduce sa iya the doctorate part bisan ko kailangan panahon para atong speaker. And then pagkatapos sa iya pagyakan makabugtuan, makabati kita atong closing song iya hatagliwat atong sa bugto Pastor Benjie Arias. Ganyan na mga kabugtuan gabi. Dako na pasalamat nga kaupo na natin ni Brother Bernard, although ang mga unang mga gabi para pakasulod siya na darayawan ng Diyos nga adin aton iyan mahatagan aton closing prayer yan na gabi mga kabugtuan. So before kita magpadayon to set your minds tonight and today, allow me to read to you, basahon ko ang aton gospel yan na gabi mga kabugtuan. Mababasa han Darahonon, Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 2. Ang Darahonon mga kabugtuan, English nga punlungan amon ang Proverbs. Masahon ko hawaray-waray nga pinulungan, versikulo 1. Mga anak ko, pamatii an igintot duhaiyo han iyo amay. Pamatihin maupay nan makakaan kamo hibaro. Makakaan kon kamo hibaro. Maupay na akon iging tutudo hahiyo sanglit hinumdumi ini matanan.
Hatag ta ang panahon kan Pastor Benjie para na aton opinsa. Does Jesus care? Does Jesus care when my heart is pained too deeply for mirth and song? As the burdens press in the deadest rest, and the way grows weary and long. Oh yes, He cares. I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when my way is dark with a nameless dread and fear? As the daylight fades into deep night shades, does He care enough to be near? Oh yes, He cares. I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares. Does Jesus care when I'm said goodbye to the nearest on earth to me? And my sad heartache till the early praise, is it all to Him does He see? Oh yes, He cares. I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares. Magkampo Amen. kita. Amay namon nga Dios sa ikaw kay tasan nakalangitan Ginoo. Ining kagabihon amon pagpadayon ni pamalandong iti imo baran nga mga pulong. Amon ikaw gimpapasalamatan tungod kay makausap pa imo kami ginatagan ining kagayunan bisan pinaagi kung nagkakahigrayo kami tamon mga physical nga mga lawas kami inimo gintititirok pinaagi hining virtual fellowship and prayer meeting pinaagi o Dios ha teknolohiya. Nagpapasalamat kami nga hining nga paagi amay padayon nimo kami nga imo mga katawhan gintititirok sugad hiton mga kakarniruhan
nga gingigiyahan hin magmarangno. Sanglit Ginoo kami nagaampo nga nakikimalo. Nga ini nga amon buruhaton, iyana nga kaurason, makahatag man hin kahimayaan hiti imo mahal nga ngaran, ngan kapasidunggan ha imo o Dios. Halayo nga bahin amon ginaampo, ikimaloy kami imo. Nga samtang makikipag-angbit ti Sister YenYen na Macasa, han mensahe hapulong nga kinuha habaran nga kasuratan. Nga imo Dios, bendisyonan ang iyang mga imim, nga magyayakan niya, subay og uyon ha imo Diyos nun nga kaburuton. Base nga niya papakigang bitan niya na, ini amon mahiadman, ngan amon pagkinabuhian, ngan mahipangbit, ngadto hiton iba pa nga mga katawhan, oro gilabi adton waray pa mga pagsabot o salabutan, ani mo baraan nga mga pulo. Pagdayawon ka o Dios ang tanan nga higayon ngan pasaylo kamit amon mga sala, hapulong buhat nga nanahon-nahona. Pag amon ini ginampo, upo diton amon pangamuyo o Dios nga diri nimo kami pabayaan kada usa. Uro gilabin amon panimalay nga ginrepresentaran liwat kada usa. Salamat, hiti mo pamati, ngan pagbaton tamon pagampo, kay ni nga tanan ang nagpapakimaloy, pinaagi gudla, hitda ko, ngan may gugmaon nga ngaran, ni Ginoong Hesukristo nga imubugtong nga anak nga amon liwat man luluwas. Amen. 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 I thought I did what's right. I thought I had the answers. I thought I chose the surest road, but that road brought me here. So I put up a fight and told you how to help me. Now just when I have given up, the truth is coming clear. You know better than I. You know the way. I've let go the need to know why, for you know better than I. If this has been a test, I cannot see the reason, but maybe knowing I don't know is part of getting through. I try to do what's best, and faith has made it easy to see the best thing I can do is put my trust in you. You know better than I. You know the way. I've let go the need to know why, for you know better than I.
Brother Yolo? Mapaingaw nga gabi hayong tanan mga kabugtuan. Akon kalipay nga ipakilala hayot aton magyarakan niya na. Ito naton magyarakan niya na usa nga batanon mga kabugtuan. Siyahan nag-eskwela hayan iya primero nga mga tuig nga elementarya didan usa nga public school didto kinapundan Eastern Samar. Kundi tungod kay karuig niya may baruhin mga Kristohanon nga pag-aradman kaupo dan pag inganyar iya niya mga kaganak ngan haniya apoy ngan iya dada nga magturotdo at church school na dasig ini nga aton ni speaker nga magpadayon haniya elementarya dida naman aton church school. Nag-transfer hiya from kinapundan na Central Elementary School to Salcido Adventist Multi-Grade School hadton grade 4 hiya. Consistent nga honor pupil nagahatag hindungog hanaton eskwelahan kay man ngani hiya in achiever permi hana mga ginihimo nga mga pag evaluation examinations ang Central Philippine Union Conference nga nagpadayon niya haniya pag-aram han high school dito East Visayan Adventist Academy pareho nga kahimtang diin naghatag iyahin na dungog gihapon ngadto naton makagram nga Dios pinagihan niya na nga iya grade 8 nakaangkon niya han silver award. Membro han imperial oral and official nga choir group han East Visayan Adventist Academy. Buotan nga masinugtanon nga anak nira Dr. and Mrs. Garipol and Cecile Macasa, apo ni Ma'am Edith, ni Nanay Edith Obillo, nga mga kasangkaya, mga kabugtuan, nga nakulyat mga kasangkayan akon kalipay hayo pakilala naton speaker, Sister Gale Pauline Macasa. Ako ni hatag hayo anigayon para iya. Thank you, Tatay, for introducing me. Thank you for that wonderful message and song. Good evening, everyone. Good evening. So many of us are fond of stories, especially love stories. Maaram ako na damo na it maaram nganhi hit story ni Prophet Hosea nga ni Gomer. Pero handiri pa, I will just remind you. Now, the title of my sermon this evening is The World's Best Love Story. And setting it aton story na is Adahan city of Samaria and capital city han northern kingdom of Israel. Hosea is usa ka young preacher ngayon ginyaknan yan Ginoo nga kadtua ngayon asawa an usa nga young woman ang ganyangaranan ni Gomer. Now, it kinabuhi usa ka preacher, puro lada man it mga ordinaryo lada man mga lalaki, is, I guess, nagbe-blessed nga diri nga ni naruruin by the woman nga iya ginaasawa. And so, imagine when God told Hosea nga to meet and to marry Gomer, he must have thought that she was pure as the lily of the valley and iya favorite nga love poem ito had the Song of Solomon. Pero as the days passed, he grew to know her better. Nakarealize siya nga itong mga petals nga itong lily of the valley is ginkuha na ngayon ngayon gin-trample ang mga impure nga mga lalaki, which means he Gomer in usa ka prostitute. Yet, it was the command from God nga ang prophecy nga Hosea in mag-aasawa kang Gomer. So, the prophet must have thought nga her past wasn't very good, but since ang Ginoo ang nagtig-ub hamon nga nagyakan nga mag-asawa kami, our future will be filled with happiness and delight. But he was wrong.
Perhaps si Hosea is waray good niya as in time and iya pleasure loving nga asawa. Because hadto nga time naka-realize siya nga an Israel nga ng mga Israelites is magiging victim in war ng mga Assyrians unless magrepentera. So night after night, day after day, nakatuya sige niya preach yan mga tao nga balik na mo kan Ginoo kung dire magiging victim kita no sa war. So, hadto nga mga panahon nga nakatuhi Prophet Hosea han pag-preach, sige na ang dumot ni Gomer. Na she thought of stupid things, mga waril asay-say nga mga butang ang ginhimo niya ini nga seryoso. Nga sige pa nga iya dumot-dumot kay Prophet Hosea nga mas love mo na kuno iton nga yung pag-preach kaysa akon mas damo na imo time ito nga imo pag-preach kaysa akon. And so bit by bit, Gomer binalik niya old life, niya old culture nga iya gimbibinuhat. And also, night after night, Prophet Hosea nga nabalik nga nauli nga tun irabalay, sige iya pan ngita nga pan pinamakian akong hay na niya asawa. Ngayon, kada gabi diri nga turog kay naghihinulat laya akong nga mabalik kay Gomer. But han iya mga burden nga yaging bebear, ginampo la talaga niya tun Ginoo. And then one day, it seemed nga answer han Ginoo an iya prayer. Because Gomer gave birth to a baby. So nanganak si Gomer. Ngayon, when the prophet held the infant in his arms, sumiring iya nga buhat inihan Ginoo. This is God's doing. For this little baby with his two little hands, at iya usa ka hand is kukuhaon niya ang heart ni Gomer, and iya naman usa ka hand, kukuhaon niya ang akon heart nga parang how kami matig-og nga maging usa ka pamilya. Now, ginaranan nila nga Jezreel. Ini nga Jezreel nga ngaran, usay niya ka city in which nagplayin usa ka tragic part nga tuhan panahon ni Queen Jezebel ani King Ahab. Because one of those streets nga tong city of Jezreel didto namatay hi Queen Jezebel kay ginkaon niya mga wild nga mga dogs. So kung ini nga batang hay Jezreel at mga public places, ani Prophet Hosea nagtatawag ang iyang ngaran nga Jezreel, ang mga tao nakakahinumdum kung anong gibuhat ang Ginoo ha era hadto nga panahon. Ngayon, dito daman nakakahuna-huna erangan, dito daman nagre-repent na daman na era gimbuhat. So, hadto nga ang gimbubuhat daman dito ni Prophet Hosea is ginhimo niyan iya family nga para liwat usa ka tool daman niya family nga para liwat mabalik ang mga Israelites nga tuhan Ginoo. Then nagkamadan na naman ni ikaduha nga anak. Usa na ini nga babae, and they called her Luruhama, which means not pity. Very kaluoy. Then after naman kan Luruhama, nagkamadan na ikatulo nga anak, a second boy, nagingyak na nera ini nga Hiluwami, which means no kin of mine. Now, ini nga mga tulo nga mga ngaran ng mga anak ni Hosea, Jezreel nga Luruhama, ang nagmimini not pity, Hiluwami naman nga nagmimini no kin of mine, is nagbubuhatin mga things nga tatagan daman kitang insight. One is gintagan kita sketch a nation of Israel until the present hour. But secondly, gintagan kitang insight as to ano ang nagtitake place han kan Prophet Hosea family. Because hadto ang ikatulong nga anak nga Hiluwami, which means no kin of mine, nag-i-indicate han bitterness, han broken-heartedness nga nafe-feel ni Prophet Hosea as he is possessed, han suspicion, han pagduda, naging certain na nga naging ungod na nga ini nga mga anak nga nag-uukoy nga dan iya balay is
diri nga niya kalugaringon nga mga anak. But even though Gomer is nagcommit in adultery nga to kan Prophet Hosea, nag-refuse lagyap hiya nga divorcean Gomer. And then one day, madana naman diri mo open nga hinabo. Gomer left Prophet Hosea. Ginbayaan ni Gomer hi Prophet Hosea. Na you can imagine na na-feel nga doon ni Prophet Hosea nga niyak na niya ni Gomer nga, I can't take it anymore. I mean, she was tired na daw. And she wanted to have her freedom. Gusto niya kumaton iya to go back to her old culture. And she wanted him to know nga diri hiya an asawa and mother nga ginhuna-hunaan nga magte-take care hadto nga mga bata nga doon iya balay. And that time, Prophet Hosea felt very miserable. Like he has to be both a mother and a father to the 3 children in his house. And then at that night, every single night, diri na nga turog kay Prophet Hosea kay diri pa nawawarahan iya man ang gimbuhat ni Gomer haiya. Pero even though binaya na Gomer nga tun balay ni Prophet Hosea, waray Gomer baya han heart ni Prophet Hosea. But Hosea loved Gomer that he couldn't forget. That even though gimbayaan na hiya, diri lagi piya nga ngalimot kan Gomer nga sige lagi haponan iya pangutan, ang sige lagi pa niya pakiana kun hain niya. After she left, Gomer is napasapasa into different kinds of mga lalaki. Like napasapasa hiya hangtod nga to niya usa ka lalaki nga diri nga nakaka-provide iyan basic needs of life. But hadto nga mga time nga mga pasapasa niyan mga lalaki, Prophet Hosea was watching. Hangtod ngayon na ibaro hiya nga nga tunga niyan usa ka lalaki nga di nga niya nakaka-provide, ginkadto niya ini nga lalaki nga ginkaistoryahan. Sumaring hiya. Ikaw ba kuno ang lalaki nga inaasawa ni Gomer nga anak ni Diblaim? Sumara naman lalaki. Well, ano naman kuno kun ako? Sumara naman ni Prophet Hosea. I'm her husband. I mean, ikaw daw nag-aasawa ka mo tapos med umayak ka nga itim ginaasawa iya asawa. At that time, that man was ready to punch Prophet Hosea. But before he could do that, sumering ni Prophet Hosea, no, you don't understand. I love my wife so much. And I am wondering if you would do me a favor. Makukuhaon mat akon gold, some pieces of my gold and silver, and makaduka, mamamalitan iya basic needs nga gahatag ka iya. And that man, he must have thought nga waray na mas full kaysa hini nga full nga datiya atubangan. Pero still, nag-agree ang lalaki. Pero you must have thought, it doesn't just make any sense. Because magpro-provide kan usa ka tawo or sa ka babae nga nagkamit imong adultery, nagburo din mga anak nga diri nga ni imo, ginbayaan ka pa ngani, kasi ikaw pa ang magpo-provide ayan iya mga kailangan ng mga things. But in Hosea 2 verse 5, sumaring Hosea, their mother has been unfaithful, and she has conceived these children in disgrace. Pero sumaring naman hi Gomer, makato akon mga lovers. My lovers nga naghatag ako nin food, naghatag ako nin tubig, naghatag ako nin bado, naghatag ako nin oil, naghatag ako nin akong iininom. Pero in verse 9, sumaring Hosea,
but she has not acknowledged nga ako ang naghatag hayahan grain, han new wine and oil. Nga I was the one nga naghatag hayahan gold and silver nga ira lang nga naging katon era false god Baal. But hadto nga tayo nga pinalit na ang lalaki nga duhan ang mga kailangan ni Gomer. Han paulpot na iya nga duhan balay. Gomer was outside waiting for that man. Ngayon, baka kitaan niya hadto nga lalaki. Diretso niya ginhag. Diretso niya ginhag nga sige niya pasalamat na nasa niya asya ini true love. Asya ini not knowing hey Prophet Hosea man nga ito naghatagan kwarta. Pero kung makakag-judge man nga ni kamo kan Gomer, it's just like how the way you and I acted all of our lives. Because it's from the hand of God na nakaka-receive kita rich blessing. For the example, for the naton table, and clothes it aton kin susulot yan na. It aton warm place nga aton gin uok yan. But and yet it how easily we can thank everyone. Bisan hino and everything bisan ano except han God who provided them. Nagsa-thank you kita naton government para nila supply. Nagsa-thank you kita naton family, naton friends, and the strength of our own hand. Everyone and everything except Ginoo whom the blessings flow. Nga makakaya kandaman kita danay nga ang Ginoo ba talaga naglalavato ning sugad iton? I can say that everything in the Word, everything in the Bible, everything in the world and kalibutan can testify that God really does love us just like that. Pero even though God is like that, gusto lagyap naton nga aton way it masusunod. Gusto lagyap naton nga kita masusunod nga we've run away from Him. And nagrebel kita iya, and kahuna naton nga wari na kita iya, wari na hiyatat kinabuhi, ngayon wari na kita gamit ta iya. Pero with just one tap at aton shoulder, and even just we look back, aadalagya kaya saying, I love you, and I want you to know, after you're through with your running, going astray, and rebelling, I'll be here to take you to myself again. Aadi ako ready nga ako nun ka nga haw. Ngayon nakakayakan kita, ang Ginoo naglalove ba talaga ito, nasugat ito? I say, everything in the Word and everything in the world nagtetestify nga ang Ginoo naglalove ato ng sugat ito. And yet, even though Hosea is nagpipay han mga kailangan ni Gomer, waray lagyapi Gomer nag-change. So, Hosea nag-decide nga pag-stop han pag-provide ha iya. Sumaring iyahan verse 14 of chapter 2, therefore I am now going to allure. I will lead her into the desert, and there in that desert speak tenderly to her. There in that desert I will give her back the vineyards and make the valley of Achor a door of hope. And there she will sing as in the days of her youth, and the day she came up out of Egypt. Now, the word Achor, and the valley of Achor, and verse 15, nagmi-mean in valley of trouble. And ginmi-mean dito ni Hosea is tutugutan niya Gomer nga kumaton wilderness. He is going to allow Gomer nga mahingadtuhan valley of trouble. Hanit dida nga awful, dida nga dreadful place. Dito siya mag-open hin door of salvation and hope. At any rate, asya ito na nahinabo ang life ni Gomer. Because agihan pag-stop ni Prophet Hosea pag-provide kay Gomer sunk deeper and deeper and deeper until nag-decide ang asawa ni Gomer nga babaligya o nalahiya into slavery. Ngan, hato nga time nga aadto na hi Gomer han stage
and bidding platform. Prophet Hosea was there. Nga nag-start na ang bidding, sige, sumari nga 10 pieces of gold, 10 pieces of silver, sugod-sugod na ito. Still, hadto nga nagtitikad ako an amount, Prophet Hosea is fighting. Kaya gusto talaga niya kuhaon nga how he Gomer. And in the end, Prophet Hosea bought Gomer 15 shekels of silver and 1 sack and a half barley. Ang sumiring hiya, nga tuhan 3 verse 2. So I bought her for 15 shekels of silver and about a homer and a half homer of barley. And I told her, you are to live with me many days. You must not be a prostitute or be intimate with any other man. And so I will live with you. Hosea is saying nga, yung palit ko ikaw, and now gusto ko nga umukoy ka, kaupod ako. I want you to be faithful to me. And I promise you, whether maging faithful ka or dire maging faithful na akon, I will be faithful to you. And then, may na pa ba lalaki nga makakagsugat ito? I mean, is there a man who can do that even though what Gomer kung anong babae ginbuhat ka iya? How could anyone go in the crowd nga despite ang mga ginbuhat, maraman mga tao kung anong ginbuhat kit nga babae haimo, still isi-save mo lagi hapon hiya itong slavery. Ditohan verse 1 of chapter 3, one of the great sentences of Bible, dito natin makikita ng answer kung paano ba ni Prophet Hosea nabuhat ito. Summering, the Lord said unto me, Hosea, go show your love to your wife again, for she is loved by another. She is an adulteress, but love her as the Lord loves the Israelites. For they turned to other gods and love the sacred raisin cakes. And reason nga Hosea was able nga nakaka-love pa ya kang Gomer despite ang ginbuhat ni Gomer iya is because han love ng Ginoo nga aden heart niya. And Hosea is playing part han kinabuhi ni Gomer just as ang Ginoo nagplay han part han kinabuhi ko han kinabuhi niya. Nato. And from this prophecy and from this story, there's just 2 lessons I'd like to lay before you tonight. And first is para hadtuhan para hadtuhan nag-accept na Ginoo, their faith through baptism, ngayon pagsisimba na iya, you are Christ's follower. And the lesson comes from verse 1. Nasaring, the Lord said unto me, go show your love to your wife again. Though she's loved by another, she's an adulteress, but love her as the Lord loves the Israelites. Nandito naman in verse 3, you are to live with me many days. You must not prostitute or intimate with any other man. And so I will live with you. Kung ikuanin niya, nasaring ni Prophet Hosea, look, I've redeemed you. Ngayon, yung palit ko ikaw. And now, I ask you to live with me for me in faithfulness. This is one lesson nga na kuagit atong story. Because ang Ginoo diri naglalava aton, kung ano kita. Nga diri ang Ginoo naglalava aton kung ano tat gimbubuhat. Because in spite han aton mga gibibinuhat nga niya earth, han mga things nga it may be good or bad, ang Ginoo still naglalove pa aton. Nga bisan kung hino pa kita, we may be poor or rich or neutral, still God loves us. But when you understand nga ang Ginoo naglalove na talaga ako, haaton, respond to Him with love and praise, and sacrifice and service. But mark it well, ang Ginoo dili naglalove aton
because kung ang taging bibinuhat, diri naglulava aton kung hino kita. He loves us in spite of what we do and who we are. The second lesson is para hadton diri pa good sure in our faith and waray pa good nag commit in ourselves nga tuhan Ginoo. And some of you may be on the way, and some of you is waray pa nga ni nag-start. You may feel sometimes deserted, nag-uusaan la. You may cry from the depths of your heart. Akihan imong mga ginafi-feel nga mga things na diri mag-upay, handa na nakakayakan ka nga, where is God? That I might know Him. Hain ba ang Ginoo nga ma-acknowledge ko nga aadiha akon? I tell you, God isn't lost. You are. Because He sacrificed Himself up in a hill called Calvary through the tunnel of an empty tomb down to where you are standing or sitting right now, where you are staying. Yung nagpupursuhiya because nagpupursuhiya hae mo nga diri ya nagsa-stop. Kay gusto talaga niya nga himuon ka na iya kalugarin. And then if you ask me where is God, the answer is just very much the same. He is right here, right there, where you are sitting or standing, where you're straying, right there speaking to you again. Right there, nag-wait haeyo, nag-wait haimo nga mag-respond ang iya call with love. Nag-wait haimo nga mag-respond with promise. Nag-wait haimo nga i-cast ang imo sarili nga tuha iya, nga mag-repent na. Nag-waiting haimo nga mga ma-discover in depth ang imo mga na-experience, mga bad things na imo na-experience, ma-discover nimo nga what it means to be loved by God. According ang love nga gin-demonstrate ang Ginoo ngadto kan Prophet Hosea. That's my living prayer. May God bless us all. Amen. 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 Good job. Amen. And Yes. amen. Amen mga kabugtuan. So, yan na. Dahil mga salamat, Sister Pauline. Ihatag ta panahon kay Pastor Benjie. Ang aton closing song. Wow. Thumbs up to YenYen. Good job, YenYen. Mo pa yung message. Song, Draw Me Nearer. Hymn number 306. I am thine, O Lord, I have heard thy voice, and it told thy love to me. But I long to rise in the arms of faith and be closer drawn to thee. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the close where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Consecrate me now to thy service, Lord, by the power of grace divine.
soul look up with a steadfast hope, and my will be lost in thine. Draw me nearer, nearer, blessed, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Oh, the purity of light of a singular that before thy eyes. When I kneel in prayer and with thee, my God, I commune as friend with friend. Draw me nearer, nearer, blessed, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, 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 blessed Lord, to thy precious bleeding side. Magampo kita. O Diyos Amay nga makagaraman nga tanan, kinikilala namon na nimo kadakilaan di trono kalangitan. Ginoo ako gimpapasalamat yan nga takna nga kami nakapabati o nakatagamtam imo baraan nga kapulungan itungod amon batan-on nga bugto nga hi Sister Gale Pauline Macasa nga unta damo pa nga hibaruan iya mabaruan didaha imo mga pulong Ginoo. Papasalamat ko gihapon Ginoo nga nga takna kami nagpatitiro nga kami i-bless nimo Ginoo. Ginaampo Ginoo nga pagkusumpa nimo an among pagtuo para in kami kiri madawgan mga pagdamo nga pagsulay among mga kinabuhi. Ginaampo ko Ginoo nga kada tagsa amon giyahi kami kada adlaw nga amon paglakat kanimo Ginoo. Ginaampo gihapon Ginoo nga haamon pagbiyahe buwas ngadto sa Tacloban ma-safe kami diri kami matapnan itong nga virus nga nakalat dito sa Tacloban. Ginaampo ko inihan aton may gugmaon manluwas nga aton Diyos Amay. Amen. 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 Namo nga salamat makautuhan labi na god na aton speaker potential and asset naton nga basta nga magiging personalidad naton sa simbahan sa Samar. Basically pinapundan. Salamat sa mga partisipante, labi na ka natin edit yan kan Sister Brother Bernard and of course aton proud parents, Sister Cecil. Good evening. Thank you for the nice handling. So, mopay. So, diri na kita kinanglan magkulawin Channel 7 dam mga telenovela that Biblia. The best nga mga telenovela. Dito na kinanglan ito ko. Good job. Yan. Series, no? All we have to do, siguro, magkakamiyada ta researcher din puro lang telenovela. It's nice. See? We'd like to welcome in the midst of us our President of our mission, Pastor Lucion. Thank you po, Antanan nga namati. Welcome, you're welcome. Bisan nga kinukulba na kanto. Teka, darod ako natin may hatag. May ng anak. Pag-aruan dabi, Rebecca. Pinupuluhan ni ng ano. Amutano ito nga quarter, ano nga year nga naton leksyon about Hosea. So, Last 3 lessons sa gula. may duha ka panhunahuna nga ito figurative o allegorical
or literal. Kung magsiring kita nga allegorical, diri good ito kuan ini nga meaningful para haton ay allegory. Yeah. Kung allegory nga ni, ora ito pahitabo. Mhm. So, kadamuan hanaton mga nagtuon ha Biblia, ira ito ginsiring nga ito literal nga marriage tungod kay hinihikuan ni Hosea, iya gin-relate and iya experience han iya kinabuhi hadida nga nahimo na hiya nga kuan, himo hiya nga usa na nga propeta. So, of course, by mga pros and cons nga ang iba nasa ring allegorical, ang nasa ring naman ang iba nga literal. Pero haakon nga pag tirotimbang, kung ako yung kuan, ay it's more meaningful para akon kung ini usa ka literal kayhan allegorical. Kay makita nimo ang true to life experience nga kuan kung basahon nimo ang komentaryo ni Hosea, nagsaring gida nga here prophet Hosea is trying to relate his own experience. Ato pa iya ito experience iya kinabuhi. Of course, ani mo gin point out kanina nga siring tungod kay Jewish tradition, amo ito, pero may mga exceptional na mga rules nira may itong marriage tungod kay it involves true love man ini. So that is how we see it. Although diri gud naton masiring kita nga 100% nga literal tungod kay may mga pros and cons, may mga ideya ng ibang mga scholars, kay mga pagdebate. So, there are two camps right now may tungod din nga issue. Ano akon na-admire kan Hosea kay iya gihapon gin karawat despite of commerce. Actually, disease. Unfaithfulness. Amo ito dila ang sentrohan leksyon actually. Gidepict Yes. ni Hosea kung ano ang gugma ang Dios para aton. Yes. Kita daw prostitute kita na tao na aton experiensya naharayo kita Dios. How many times we departed from God, pero in spite of all those, ang Ginoo can still take us. I think that's the point. That's the point. Very Kaya din sa Bible commentary, no? Ito is the Bible commentary. Sinisiring din nga ini nga this pan ang reunion ba nila? Ani reunion di ba? Inasawa niya nga how si Gomer. Sinisiring din Bible commentary. This is the full reunion was to be delayed. So gintatagan nito niya example haton, nahatag ang example haton nga perhaps to allow a period provision, no? May daw sa ayon mangguda aton nga nahihirayo kita is because of many matters nga, for example, kung maliteral naton as iton di una-unang pa niya magpag-asawan paron hiton. Pero sa Bible commentary, gintatagan niya period of provision for the purification, discipline, and instruction. So meaning, may ada parte gyapon sakto sa Dr. Nargal, more or less if we will face it in a literal way, so pwede. Pero kung i-base naton in a symbolical way in the church, butang naton nga ini nga babae amon church, and Hosea amoy Kristo, so bisan makasasala ini nga church, damo nga makasasala even in the Revelation it was pictured as a harlot also. So ang gap niya ng provision is because God is looking into the provision na may kakada panahon ang magkakamayanan niya purification, then discipline and instruction. So pwede gihapon natin mabalin symbolical, di ba? Kay kung i-base natin. Tama ba, Pastor Dr. Gal? O Pastor Lucian? Pwede natin madarahiton. Kay Senate Bible Commentary,
it was the full reunion. Kung just in case nag-upod man sila, ang implication ng full reunion ng siyang ni Gomer is the same as like the church na mabalik gihapon niya Into the fold. Yes. Babalik gihapon niya. It could be like that. Pero ang issue man gud dinhi, was it really a literal marriage or an allegorical? Okay. Kaya pwede man naton makuan nga, okay, literal, and then that literal marriage could symbolize the church. Masugad dito, masusugad na ito. Pero an issue, was it a literal marriage or just an allegorical? So meaning it will lead to a question. Most on the accounts of the Old Testament is most probably picturing out literal pictures of the story. Diri man nga tanan kay depende itong kasagaran ba Old Testament? Depende context. Depende like context. So, ano man ang context, kung symbolical ba ito, literal. So, pareho itong mga prophecies, may mga kuan ito, symbolic in nature. Tungod kay the context tells us that it is to be interpreted symbolical. Pero in this case, amo na akong sharing kanina, nga majority sa atong mga nagtuon sa Biblia, they favor the literal marriage. Na din, pwede na natin ma-apply secondarily ngadto sa church o ngadto ang ginhimo ni Ginoong Hesus. Symbolical, mahimo na nato nga ano ko pa ini representing the church. Representing. Asya, literal. Ang kuan gid mas kinaakon nga kuan ito, Doc, wagan literal gid niya kuan. Sa kuan siya sa literal. Kaya ano man epekto ito kung na ang simbolikal ang marriage gid dito. Marriage gid, so wagan na dako gid ang kuan ang literal. Pero amo la ito kay mga students may kuan man, academics man, theories man. So diri gud nimo ma 100% nga masaring ka nga literal, masaring ka figurative. Pero I think ang leksyon din ang sentro din it's not whether it is literal or figurative, pero ang meaning message, ang essence din may tungod han gugmahan Dios. Yes. Kan kunan aton kinabuhi adulteros, ang aton kinabuhi nahirayo kita Dios many times. We have apostatized from the Lord. Pero here is Jesus through His grace still can accommodate us. Na din makasiring kita, that's probably too much para ha usang nga lalaki nga may asawa so galing. It's really impossible sa human time nato. But God can do that because of His grace. And besides, it's referring always to Israel. You know, Israel, return unto the Lord thy God, for thou hast fallen by thine iniquity. And on 14, verse 4, I will heal their backsliding. I will love them freely, for mine anger is turned away from him. Yeah. And isang pinointa pa ni Sister YenYen is how grateful we are. Most often, we have so many blessings, pero ipag magyabang pa kita, manhambog, kung hinuhin pasalamatan, without even saying all of this happened kay and God Almighty did His work for us. Mercy. Yeah. So ito ang good example. Maupay pa dida, maupay pa ni ini nga pagsiring ang Ginoo nga I will allure her. Diba? And I will allure her. Kaya sigmon nga an kuan gid ni an kinaiya an iya gid pagigugmahan Ginoo ba? Ano Nga maskin ano an ginhimo Israel an iya backsliding anya ginhimo pero iya man gihapon pagan kuan ba nga balik na ganaakon. Yeah. And pagsiring nga allure ba? So kita nimo ang Ginoo nga grabe gid niya pagpasensya, pagpailob.
Aniya gyud dako nga gugma. Ang portray din he ang dako man gyud siring ni Dr. Mirgal. Ang portray din he ang iya nga gugma. Yeah. Faithfulness ni Yes. Hosea. Kung ano kadako it imo sala, mas dako pa it iya gugma ha imo. Yeah. Amen. Love covers all sin. Is that So, what text is that, Brother Jason? covers Ano daw may about tatabukan? 15. Anong chapter? Ano daw lang may tabukan kan Gomer kung waray karauta ni Hosea. Ano may tatabo ni Hosea kung waray niya karauta ni Gomer? Di ba? Both sides, vice versa. Kung waray balik ang gugma han usat usa, especially ang love ni Hosea kan Gomer. Okay. So, damo nga salamat mga kabugtuan. Labi na natin mga Pastor Dr. Mergal, Pastor Benjie, Pastor Igloso, and also Pastor Lucian. Nagkakawara-wara Pastor Lucian. At tagan ko yung panahon magyakan, kaya lang, pero may nawawara. Akon buwan. Sinala mo nga wara-wara. Kung waray karauta daw la ni Hosea si Gomer, or kung waray ang gugma ni Hosea kan Gomer, in vice versa, ano daw may tatabo ha era both sides? Diba? Kaya nato nakikita puro faithfulness and grace. So without those Magbulag. forgiveness, Doomed. Magbulag hira, Pastor Ben. Kuan liwat, reverse. Kunwaray, magbulag hira. Reverse ang may tabo. Oray grace. Separation. Aray restoration. Yeah. Exactly. Separation. Oray forgiveness. Magbulag hira. Kasi ito ang kuan. right? Pastor.